Bio je neki naš na safari u Afriku. I kad se vratio iz Afrike, pita ga prijatelj, jesi li ulovio nekog nosoroga? I kaže, ma nisam ništa, samo sam ulovio par nekih noplizova. Šta su ti to noplizovi? Ma brate, to ti nešto malo, crno, brzo trči, kad uperiš pušku u njega, ono viče, no please, no please. Da li ste videli ženu Saše Matića? Nije ni on.